Novi loloto le afeto Kristo Yesu me gado egbenami le egbe kosiria ya fen keke nyesiame eye me khwese bena mi o ha mi gache kosiria ye yesiame dedi eye mi ele mokpokpo me bena mawde wo edonyo le mi afa gbemme nyatefe Mawu ɖeka koe te ŋu wɔna edɔnyiwo le eviawo ƒe agbe me. Nɔvi lɔlɔtɔwo, Mawu nenɔ kple miawo katã ne yeƒe alɔ sesẽ ke nye xɔname ƒe nusimea nenɔ xɔxɔ na mi eye wòalé mi ɖe asi anɔ kpɔkplɔm to toƒe dzɔdzɔewo le eya ŋutɔ ƒe ŋkɔ la ta. Le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔwo, egbe ɖe gaɖi na nye kpli wo egbea, si ke le gbɔgblɔm be na nu ka ta ye woate ŋu agblɔ be kristotɔ megavɔ na wo mahã. Nu ka ŋuti ye woate ŋu agblɔ be kristotɔ ya megate ŋu vɔ na wo. Hallelujah. Aƒetɔ ƒe gbe ye gaɖi na mi nenema. Nyateƒe nyawo nye bena kristotɔ meɖewo le agavɔ o. Kristotɔ vavã la meɖewo le agavɔ o. Hallelujah. Nenye be vava me be vɔvɔ ɖewo hã la meɖo le agavɔ o. Elabena ne vɔvɔ ɖo eye ne le vɔvɔm la ekema enye xɔse ʋɛtɔ. Nenye be vɔvɔ ɖo alo nu ɖe do vɔvɔ na alo amegbetɔ alo futɔ abosam do vɔvɔ na o ye gale egale vɔvɔm la ke enye xɔse ʋɛtɔ. Mienya bena wodoa vɔvɔ na ame gbe sia gbe. Enu geɖewo hã doa vɔvɔ na me. Gake nenye be enye kristotɔ vavã la meɖo le agavɔ o elabe miaƒe aƒetɔ ke le mia me la egblɔ na mi bena mi megavɔ o. Alléluia. Nɔvi lɔlɔtɔwo, ne mi ɖe Biblia me le Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ etabla etɔ̃ kpukui gbã heyi ɖe amadea me la, miekpɔ ale si ke enuwo va yi dzi le David ƒe agbeza me. Afia mi ɣle le bena Hallelujah. Esi David kple eƒe amewo gbɔ va Ziklag le ŋkeke etɔ̃a gbe la, wokpɔe be Amalekitɔwo va dze anyiehe gome kple Ziklag dua dzi eye wosi Ziklag hetɔ dzoe eye woɖe aboyo nyɔnuwo kple ame siwo katã le dua me. Eɖanye ɖeviwo kple tsitsiawo siaa. Womewu ame aɖeke o, ke boŋ wokplɔ wo dzoe. Woɖe aboyo dzoe. Esi David kple amewo va dua me la, wokpɔ be wotɔ dzoe eye woɖe aboyo wo srɔ̃wo kple wo vi ŋutsuwo kpakple wo vi nyɔnuwo. Eya ta David kple eƒe ame siwo le eŋu la fa avi kple eɣli va se ɖe esime avia meganya le fafa na wo o. Woɖe aboyo David srɔ̃ eve siwo nye Ahinoam si tso Yeriel kple Abigail
signé Calmelto, Nabal fait à Rossi. Et il y a la tête de David Djiunto, et la bena, Améo Globé, Youa Foupé, et la bena, Wouchouao, Do Djikou Véviel, Wo Wouchou Ple, Wo Nyanouvi, si Wo Oklodio, Dieu Eta. Alléluia. Que la fille si elle me dit, mais la Seigneur, Tete Nyaglobe, Eyata Davida, Cho Afeto, Efe Maoula, Do Mousse Edokui. Alléluia. Cho Maou Do Mousse Edokui, on en vient. Nenyebe, elle est vovom la, alonebe vovodo, Kenye Christo tola, edo la, Pogbonyere na cho Maou a cho Do Mousse Edokui. Elle avait yenye mousse katato. Eyo globe cho mousse mahana mioha. Eyata ne vovodo la no vinya mega voko. Ne vovodo la mega voko. Miakata minyaba vovola do ame esiayi. Le lusio kata jonera meji le agbenigba yaji. Gakene ba vovodo la megavolo. Elle a bené le David Peña Siamela, le Samuel Fagba le banto tablato, pour que guava ida madame, alors les katava ida ouala. Eva va me se comme bena. David bokle pa va kodu kwa va ziglag. Et le kaka va lo ziglag la, oh, et doit me galio. Ah, monsieur le doigt, mais ha, Omega Léo. E futo va clo, Amaleki to va clo, jo. Et la be, on peut ben le doigt, mais oh. Eye, on y avait David, hey, il y a pas la garde. Eye, on clo, on vit au slow, mais on vit au choc, le catajo, le bon. Et si à mon pont nous s'y a jola, au point du courant David, qui ont tort. Et bien que David a vovodo, gakemo vo, alléluia. Vovodo David, là-bas, mais au katabo a foupé. Alléluia. Gake Bible a quoi la Bible là. Et yata David Lacho a fait un peu maoula do mousse edokui. Non viens. Mais dis-moi nacho maou mousse katatoa. A do mousse dokio et chai kene vovola do la. Nacho maou a cho do mousse dokio. Eye emala ke magavo. Praise the Lord. Et la benne gavola que wayobe khoseveto. Ne gavola abele ke Bible agwena miene bena mi khoseveto. Ne gale vovomla wayobe na mieko apeto jisoa. Wayobe na afika mi ape khosela leumaha. Mia vaiji ne da senu siketutue ye kudebe ne nye khose tola me do la gavo ne vovolo hala me do la gavolo e la bena afeto Cristo ma un sekatatoa e tona nye kubena kene mi nye tokola mi mega me do la gavolo. Le Yesu Christo fue commun. No bien. Mire gigalo. Nena yabe o togo via mo la gafolo. En la no te serbe no si onye tola na hwe. Ne mi ji la gbaliamia. Bia la krenya monti. Na kwalkeye ne mo vola. No si nye tola no la hwe godolo. Le Yesu Christo fue commun. Amen.